Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадэ арлы быдэ вуыло туннэ гинэ данэ потэм, озьы ик азьвыл аръёсы та нимен пусъем адямиос. Туэ йылӥзы шаермылэн сӥё-дано адямиосыз. Удмуртилэн дано кунмуртэз луизы Ижкарысь электромеханикая «Купол» заводлэн кивалтӥсез Фанил Зиятдинов но дуннелэн куасэн бызьылонъя кык полэс чемпионкаез Тамара Тихонова. Али мылкыды, кызьы мон олимпийской шудонъёсын медаль басьтӥсько вал пе, дистанцилко и гимн шудэ. Туннэ но таӵе мыным сётӥзы награда, мыным сыӵе ик потэ, та олимпийской медаль кадь потэ. Туж шумпотӥсько, что ӧз вунэтэ, но туж та бадӟым награда мыным. Ужрадын сӥлы каризы элькунмылэн данъян пул вылаз пыртэмъёсты но. Вылӥ азинсконъёс басьтыса ужамзы понна пусъемын предприятиосысь но организациосысь ӧнерчиос но кивалтӥсьёс. Соос пӧлын Вавож ёросысь «Колос» возёсысь валтӥсь агроном Андрей Родионов. Самой бадӟымез милям 57 усиз чабеймы, озимой чабеймы. А так трос бусыосмы 50-лэсь трос сётӥзы. А вот в среднем луиз 40 центнер. Собере озьы ик туж трос дасям пудо сиён. Нимаз адямиос сяна, элькунмылэн данъян пул вылаз шедизы на коллективъёс но, эмъяськонниос, нылпи садъёс, заводъёс но мукет. Культурая учреждениос пӧлын сыӵе дан сётэмын Удмурт кун филармонилы. Конечно, бугыртэ, адӟизы, и азьланяз но тыршомы тани та ужмес, кутскем ужмес азьланьтыны и паськытаны. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов, кун приёме люкаськизы, кинас удысаз нырысетӥ радын мынэ, егитъёслы адӟем карымон луэ, нуналысь нуналэ ужаменыз шаермес но кунмес азинтэ. Тӧро люкаськемъёслы тау кариз но выль вормонъёс доры огкылысь вамыштомы шуыса вераз. Борис Петров, Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.